人要比这个上海鸡煲，它可以吗？南水粉比这个好啊。我家炊粉都有嘞，二十斤。这么帅，这么好，怎么还没结婚呢？在跟工厂啊，鱼饺、面卤、面糊酒，在哪里工作啊？真厉害。Nghe nói ở Trung Quốc tìm người yêu rất là khó, đến nỗi mà ở những công viên lớn, ở các thành phố lớn thì sẽ có một khu chợ phiên rất là đặc biệt vào ngày cuối tuần. Người ta không đến đó để mua rau, mua thịt, mà những nam thanh nữ tú đến để tìm vợ, tìm chồng. Phụ huynh thì đến để tìm con dâu, con rể cho mình. Ở đây thì mọi thứ sẽ được định giá rất là rõ ràng, từ hộ khẩu, thu nhập đến cả học vấn. Và hôm nay Phương sẽ đóng giả một người độc thân đến đây để tìm bạn trai, xem thử là mình có tìm được bạn trai hay không nha. Lần đầu tiên Phương đem một cái hội chợ như vậy nên là cảm thấy hơi lo lắng một chút. Và hôm nay chồng Phương sẽ làm cameraman cho Phương đứng từ rất xa nha mọi người. Không biết là hôm nay Phương có tìm được bạn trai hay không. Bây giờ mình còn đi thôi. Phương có xem ở trên Tù In thì có nhiều người đến chợ phiên này và rất là thú vị. Có một vài bạn nữ thì bị các cô các dì ở đây đuổi ra vì không có xinh gái, hay là lớn tuổi có người thì cũng bị đuổi ra vì xinh gái quá, đến xem người đó mà không xem các cô các dì, cho nên là cũng bị đuổi ra. Mình thấy khá là thú vị, không biết là hôm nay mình đến tham gia cái hội chợ xem mắt này thì sẽ như thế nào. Cũng còn khá sớm, mới 8 giờ sáng thôi nên chưa có nhiều người, chỉ có tầm khoảng 10 người ở đây thôi. Thấy mọi người đang tập trung xung quanh một chị áo đỏ đang ghi chép gì đó. Lúc này Phương nghĩ gì là nhóm trưởng hay là đang lên danh sách con rể tiềm năng của mình. Thấy có khá nhiều người đứng xung quanh để đọc thông tin con của mình, như là tên, tuổi, học vấn, nghề nghiệp, thu nhập bao nhiêu. Và có một anh thanh niên đứng ở gần đây nữa. Phương mong men vào hỏi thì không ngờ tất cả mọi người lại đổ dồn sự tập trung vào mình, cho nên lúc này khá là bối rối.你在哪里？现在每个月找多少钱？每个月好多钱？现在我有收租金，然后现在是个自由职业者。有房有证了没有？房子100多平方，某平方。那你们彩礼怎么安排？彩礼啊，彩礼咋讲来着？彩礼要跟我楼里老婆他们谈。那不行哦，你要说清楚哦。彩礼主要要彩礼起码要多少钱？彩礼起码要多少钱是吧？看你们啊，看你们呢，我朋友都是几。你要懂对彩礼这块都不懂，我可能要和我楼里老婆他们商量下子可能。那个先加一个好了，是吧？等一会儿。加一个好了。等一会儿。加一个，不听话是吧？多找一下嘛。你现在多大了？坐着啊。你多大了？安静点啊！你多大了？这人有多没有？我们看啊。你多少岁了？我95年的，属猪的。99啊？95。九啊？那不行，我25，29了。就有点老了。好。我属猪的，95年的。这是谁啊？是你儿子？杭州男孩子。你们现在杭州吗？不是，贵阳的。是你儿子吗？是你儿子吗？我儿子。好的。你工作也不错，人家说。
他是他多少岁了？他三十。三十了啊？这个好吗？这家好吗？这里是不是你认识他？认识啊。他家有钱吗？他家有钱吗？他家有钱吗？有钱吗？有钱吗？过家拆分都有嘞，二十几。这么帅，这么好，怎么还没结婚呢？ 我儿子二十几岁推他结婚，他同学结婚，之后呢，我就推他一直走嘛，领他一直现在要走多少？哦，那有些说，是不是那个？三岁结婚了，要去杭州吗？要不可以要去那边？杭州可以啊，我小儿子买房子在贵阳的，我跟你讲。他有几个兄弟妹妹？两个兄弟是两个兄妹的。他是。 大一个，大一个有压力有点大，不大呀，我叫养你不大呀，我没负担。三岁结婚，万一要和你们住一起吗？住一起也可以，你不住一起也可以。晓得，好的。反正你两个出去打工也可以，打，简单些我讲，怎么打得过来？好，你们老了，我们会不会养你？要养你吗？你想养就养，你不想养就拉倒。你说你有，这还行，我可以养你的。哎呦，是不是？ 他现在做什么工作？啊，他现在做什么工作？嗯，他现在是装修，给人家装修房子，他又是修的。是工地吗？做工地吗？啊，做工地了嘛，做装修房子。哦，那辛苦哦，好辛苦哦。不行，我打算赚点钱，请他个好，我找人请他的很。可以，还不会说普通话，还会说英语。可以，英语说吧，普通话可以说呀，那就是反正就是说普通话呀。要找一个老公会说英语。他会说英语。哦，那你找要求明白了，大弟弟。哦，英语是啊。 你看你是不是睡着了？我们是那个某婆两婚宅的，你看价格微信可不可以？你是找给你儿子吗？不是，我们是专门做介绍的。其实我想，我是自找。 我找到看到喜欢就人家伙，喜欢人家，我们婚前他们喊的是骗人的，叫骗，别人一看他们喊的是交的，他们喊的名叫了，老婆喊你叫了，叫了你就交。这也是代代，交起交，几家个了？在湖南那点啷个找？在公共找啊？义乌交，义乌，义乌酒，在哪个哪里工作啊？遵义呀。 这个有好高，你有酒吗？啊，六七个一米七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 
了解的。美是心情了，是多少班？我九五。九五的了。老了吗？小的话，我看的。小啊。你是给你儿子找媳妇吗？你是给儿子找。哦，他多大了？你在哪上班嘛？啊？你在哪上班？在军医。军医。他多大了吧？啊？你儿子多大？我家个儿子，你肯定瞧不起。你别笑。每个朋友养娃儿应该要交点钱，其他我。请问你比较需要还有哪些条件？啥？为男娃儿还有哪些条件？你说普通话吧。哦，普通话我怎么说？他跟他儿子说。我说普通话，贵阳话我听不懂。
你找那个是找那能公务员啊，能带编的啊，是不是这什么？不是，你是本科哈？本科，小学生。本科哈。我们那个阿拉儿子找来给你上的，然后他儿子实际上班，实际上班嘛，那时候能编到工程的，从那比这个在那事业单位啊，公务员啊都有钱多，那工资高。啊，九五。他多大？还有九六年的嘛，也零一分的。九一年的。也可以说九六年，也可以说九一年。哦。大五岁。哦。就他找工作，他哪来？他在这里吗？他们在，他妈妈在。你是小一点的考不考嘞？你是小一点的。他多大了？二十七。是你儿子吗？啊？是你儿子吗？哎。他现在做什么工作？啊？他是什么学历？做的啊。学历是什么？研究生。哦，研究生啊，他的工资高不高？现在做什么工作？贵气。就工资高吗？工资一万多。一万多块。他在哪上班？在贵气啊。哦。他有兄弟妹妹吗？没有，没有。那以后是不是要和你一起住？哪个随便？哪个没有开放的？要谁舒服的不能坐位啊？反正都放不进去了。你讲一下。你好，阿姨。你一米六吧？一米六啊？啊，一米六。一点点。太矮了吗？你本该，我意思喊我问下你啊啦。你是小的是？啊？你小的是啊？本科啊？本科。是。大学本科。是。你在哪里读的大学啊？我是越南人。哦，是越南。那是越南的。是。哦，越南人啊。是是是，我在越南大学。你是越南人，在我们中国来找啊？我在遵义上班，我在遵义上班。哦、我刚来中国，我不会说贵阳话。啊，不会说贵阳话，刚刚才学的。刚刚来一年。哦，刚刚来一年。是。在哪里上班呢？在遵义。有人考虑不得？啊？刚才跟我说了。哦，那以后要和你们住在一起吧？随便。那你们老怎么办？谁养你？我没有养老的。没有人要养啊，老了怎么办？我们是有养老金呢，这些又不用担心。你找好多岁？二七。二十七。28。找28的。基本差不多。差不多。你是自己找自己还是？差。给你儿子找。差一岁。自己找。二十七。有哪个要求啊？没要求啊，没有要求，看那种，没有要求。你说那个，对以后住对不住对，我们是无所谓，我们开放的很，对，随便。看根据你们那个。看适合就行嘛。啊。看适合就可以了，不要什么要求。是你们中国怎么样，我怎么样啊？现在只有国娃儿，所以说这媳妇要上自己姑娘，对不对？如果多呢？那是在哪样呢？那有个问题，也要身高好多。你帮我一下啊！普通话你怎么教他的？不知道。你要希你需要那个男朋友，你需要他身高有多高？哦，比我高一点就行，不是太矮。好了，不是太矮就可以。哦，对起，矮一米六。是说有些要一米七以上。他的儿子和我这样子一样高，一米六。啊。我看看照片吧。比你稍微高点，他看着看着跟我像。他这么帅，怎么找不到媳妇呢？他这的工作不好接。工作不好找啊？工作不好接。那是太年轻了。啊？太年轻了。太年轻了。那几个月？先说几个月，还三个月。看起来太年轻了。看起来太年轻了。太年轻了。帅哥，但是太年轻。啊他学生是吧？好，谢谢，说实话，谢谢你。啊，是潜水机构。啊，谢谢你。这么帅，这么高，怎么找不到？因为我的这个年费还没到嘛。你叫什么名字？方方啊。这边每个周末都有吗？不是的，我也是。今天只是你来。哦，别想，我也是。
但是我有点紧张，太多人了。然后你一直问我，我太紧张了。那好吧，好吧，我走了。Cảm thấy hơi sợ, xong rồi đi ra ngoài ngồi cho bớt sợ một tí. Thì có vài chú đi ra hỏi mình, rồi có một anh thanh niên mới hỏi mình, nói chuyện cũng rất nhiệt tình nữa. Hôm nay thay khai xin là thay cho rừng, có sẵn chào chưa chào. Chào rừng của nì mà. Nếu có 2 người hỏi, hay có 1 người là 婚介公司的，有个老太太问我：“小哥，你来找对象吗？”把我吓到了，算了算了，不要。怎么不要呢？我怕他要我一年找200万。他们说，有人说我什么吗？我听到有人说要求太高了，这姑娘要求，这姑娘长得还可以哦，长得还可以哦，但是。要求一些东西乱七八糟的。trước khi đến chợ xem mắt thì Phương cũng đã chuẩn bị rất là nhiều câu hỏi, rất là nhiều yêu cầu. Tại vì ở Trung Quốc một năm rồi thì cũng biết được khá nhiều về sinh lễ ở Trung Quốc, cho nên là Phương đã đưa những cái yêu cầu đó cao hơn lên rất là nhiều. Ví dụ như là mình sẽ hỏi là có nhà có xe chưa, chắc chắn là phải có nhà có xe thì mới đồng ý hẹn hò. Rồi có nhà có xe thì cô lại nói là có nhà có xe rồi, lương cũng rất là cao, thì bây giờ Phương không biết làm sao để làm khó, thì Phương mới nói là có biết tiếng Anh không. Thì có mấy chú rất là bất ngờ, không biết tại sao Phương yêu cầu tiếng Anh, có phải là chuẩn bị đi ra nước ngoài sinh sống hay không. Thì Phương nói là Phương muốn biết tiếng Anh để sau này dạy cho con của Phương. Thì chú nói ồ thì ra là vậy à, nếu mà tìm mà biết tiếng Anh nữa thì rất là khó. Tiếc là hôm nay không có ai đáp ứng một cái yêu cầu quá là cao của Phương. Ban đầu thì Phương sợ là mình nói lớn tuổi quá thì khó tìm, không có ai nói chuyện với mình hết, cho nên là mình nói mới 28 tuổi thôi, sinh năm 95. Thì có mấy gì mấy chị đến đây hỏi Phương bao nhiêu tuổi thì Phương nói là Phương 28 tuổi. Xong rồi mấy gì ví dụ khác, Phương lại Phương nghĩ là 28 tuổi không lẽ là lớn quá hay sao mà mấy cái gì lại đi ra ví dụ khác. Thì mấy gì nói là sợ là mình không có thích hợp vì con của gì quá là lớn tuổi rồi, 40 tuổi rồi. Không phải là chỉ có một người mà Phương thấy có vài người như vậy, có khá là nhiều người trên 40 tuổi đi tìm vợ, hầu như là ba mẹ phụ huynh đi tìm giùm hoặc là anh chị đi tìm giùm. Nên là mình thấy là cái tỷ lệ sinh nam nữ ở Trung Quốc nó chênh lệch rất là nhiều. Bây giờ ở Việt Nam thì tỷ lệ sinh cũng chênh lệch khá là nhiều đó. Nên là các bạn nam mà muốn cưới được vợ phải cố gắng thôi nha. Còn các bạn nữ thì hãy yêu chính mình, luôn học tập thật nhiều và xinh đẹp thật nhiều nha. Phương thì thấy vui, nhưng mà những anh chị trên 40 tuổi đi tìm vợ tìm chồng, hay là phụ huynh đi tìm vợ tìm chồng cho con của mình, thật sự là rất là khó và họ rất là nghiêm túc. Phương thì quay video để cho mọi người biết thêm một góc nhìn khác về Trung Quốc, chứ cũng không phải là có ý trêu đùa gì hết. Nên là mọi người xem video của Phương thì vui vẻ nha, đừng có nói là Phương đi trêu đùa người ta. Thì cảm ơn mọi người luôn đồng hành và ủng hộ Phương trên mỗi video. Mọi người đừng quay nhấn nút đăng ký kênh, like, bình luận và chia sẻ video này nha. Tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người video sau. Bye bye.